Imminut toqunnissamik eqqarsaateqarlutik artorsaateqarlutilluunniit oqaloqatiginnittarfimmut Tusaanngamut saaffiginnittartut amerlatsikkiartorput. Ja, tassa malunnarput siarnguttut Tusaanngami aamma sunniuteqartoq. Qulequtarisarput kingusinnerusukkut tikissavarput. Qanorooq marlunngornermi maajip 27-anni aallartippoq, isiginnaarluarisitoq. Illoqarfinni nunaqarfinnilu Tusassip qaammataasatigut attavii hajutoortillugit ulluinnarni pisariaqartitat unittoorluinnartarmata tamanna kipiluttunartartoq atuisup Avanersuarmeersup oqaatigaa. Illoqarfiit minnerit nunaqarfiillu katillugit 11 sianersinnaanatillu internettikkut ippassaq attaveqanngillat, taakkua ilagaat Qaanaaq. Arsorsuarna kipiluttunartoq akiliiqartartugut qaammammut akisoorruullunilu tamaani akiliiqartarluni nuanninngileraluni attaveerutit kulanersiat nuanninngileraluni. Attaveeruttoqartillugu inuppassuit eqqugaasarput. Internettikkummi attaviit ajortillugit ilaatigut pisiniarfinni kortit atorsinnaaneq ajorput, suliffeqarfiillu innuttaasunut sullissisut eqqorneqartarlutik. Tamaani qanoq pisoqariataassagalaarpa eqqarnaleraluni. Suliffiit tamarmik Qaanaami suliffiusinnaagut. Una tamarmik mattuteqartartut internetteerukkaangat. Nakorsiaramagalaaq una attaviitsoqummata ajornaqartartut. Una tamarmik. Atuisullu isorliunerusuniittut aatsaat taama misigisaqanngillat. Spania apriili naasoq sarfaarummat Qaanaaq Ittoqqortoormiit Tasiilarlu internettikkut oqarasuaatikkullu attaveerupput. Tukummeq internettimut qaammammut 1000 koruunit missaannik akiliisarpoq, atuisunullu paasissutissiinerusarnissaq ujartorneqarpoq. Una pissutaanersoq naloqartartoqqipput. Paasitinneqajuitsoragut atuisugut. Taima atuisuulluni akiliisartuulluni nuanneqartanngitsoormat. Qaammataasakkut attaviit ajutoornerat Tusassimit paasiniarneqarlunilu pisoq pissusissamisuunngitsoq Thomas Hansen oqarpoq. Naamik pissusissamisuunngilaq, suli misissuineq ingerlanneqarpoq, taamaammat oqaatigisinnaanngilarput suna pissutaanersoq. Una pisoq immikkuullarilluinnarpoq, taamaammat ilungersuullugu misissorparput, taamatut pisoqaqqinnginnissaa qulakkeerniarlugu. Malittarisassat malillugit ullut tallimat attaveqartoqarsimanngikkaangat atuisut akiliutaannik utertitsisoqartartoq Tusassimit aamma ilisimatitsissutigineqarpoq. Ajutoornermi nalunaarutit Tusassip nittartagaani Facebookianilu malinnaaffigineqarsinnaapput. Avannaata Kommuniani qeqertap Ikerasaallu akornanni aqquserniornissamik siumut Naleqqallu pilersaarutaat aasaq mannamiit misissorneqalissasoq borgmesteri Lars-Erik Gabrielsen KNR-imut siusinnerusukkut oqaatigaa. Aqquserniortoqassappallu akileraarutip maanna 44 procentimiittup procentimik ataatsimik qaffanneratigut piviusunngortinneqarsinnaasoq nassuiaatigalugu. Tamannali illuatungiliuttunit, tassa Demokraatit, Atassutip Inuit Ataqatigiillu akerlilerpaat. Piviusorsiorpallaanngitsunik pilersaarutinik suliniuteqarnialernerat assorujussuaq ernumaamissutigivarput, borgmesterip tulliata aappaa Demokraatineersoq Heidi Møller KNR-imut oqarpoq. Nunanut allanut niuernermi agguaqatigiissillugu saarulliit akii siornamut januaarimi, februaarimi marsimilu naleqqiullugit ukioq manna piffissap taamaanerani 47 procentimik qaffapput. Qalerallit akii aamma qaffapput, taakkumi 13 procentimik qaffapput. Raajalli akii 0,7 procentimik appartut Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataani erserpoq. Qulequtarisatsinnut saaginnariarta. Imminut toqunnissamik eqqarsaateqartut artorsaateqartulluunniit oqaloqatiginnittarfimmut Tusaanngamut 801180-imut saaffiginnittartut amerlatsikkiartortut isumaginninnermut aqutsisoqarfimmi immikkoortortami pisortaq oqarpoq. Imminut toqunnissamik siorasaarisunut nunarput tamaat 20-eriarlutik Kalaallit Nunaanni politiit orniguttut tusagassiorfinnut nalunaarutigaat. Tamanna tusaagami oqaloqatiginnittartut aamma malugaat. Ja, tassa malunnarput sianertut tusaagami aamma sunniuteqartoq tassiinaatigut. Isumaginninnermut aqutsisoqarfimmi innuttaasunut sullissinermi immikkoortortami pisortap Naja Lund Kielsenip allaffianiippugut. Tusaannga ulloq unnuarlu saaffigineqarsinnaalermalli tamatumalu saniatigut nittarsaaneqarnera ilisimaneqarnerulerneralu pissutaallutik saaffiginnittartut amerlisimasut Naja Lund Kielsen naliliivoq. Imminut toqunnissamik eqqarsaatillit immaqaluunniit imminut toqunnissaminnik piareersartut sianertartut nalaattarpagut qaammatit tamaasa. Ukiut kingulliit Tusaanngamut saaffiginnittartut ukiumut 600 sinneqartarput. Toqusoqarsimatillugu ilaqutaasut artorsaateqarlutik aamma tassunga sianersinnaasarput. Tassa imminut toquttoqarsimatillugu annertuumik aamma soorunami ilaatigut Tusaanngami sunniuteqartarnera malugisarparput, taakkununnga aalassassimaartut ingammik eqqarsaatigalugu Tusaanngami sianertut oqaloqateqarusullutik. Kinaassutsimi isertuussisoqarsinnaanera saaffiginnittut amerliartornerannut aamma pissutaaqataasorineqarpoq. Ingammik aamma una kinaassutsimi isertuussineq taanna aamma isumaqartorujussuarpasittarami soorunami oqaloqateqarsinnaasoq ilisimaneqanngikkaluarluni kinaanerluni. Taamaakkami tassiinnartaatigut qujanartumik Tusaannga ilisimaneqarnera annertusinikooqisut malugisarparput sianerteqartarnera atorneqarluartarluni tassiinnartaatigut. Tusaanngamut saaffiginnittartut piffissap ilaani amerlanerusarput. Taanna sunniuteqartarpoq malugisarparput. Soorlu ulapinnerulertarpugut aasaleraangat aamma ukialeraangat ukiup tungaanut taartalernera taanna sunniuteqartarpoq. Aamma piareersimaffiginiartarparput. Taanna immaqa aallaavigilaartorujussuuarput aamma. Taamaammat Tusaannga inuiaqatigiinnut pingaarutilittut inissisimalersimasoq Naja Lund Kielsenip qularutiginnginnerarpaa. Inuiaqatigiit sianertartut tusarnaarneqartut misigisarsimagami sianertarput. Aamma sianertartut sianeqqittarput. Taanna iluatsittutut aamma taasassarujussuuvoq. Taamaakkami Tusaannga pingaaruteqartorujussuuvoq massakkut nunatsinni. Suliagut oqumaakkami. Imminut toqunnissamut eqqarsaateqaruit artorsaateqaruilluunniit Tusaanngamut ulloq unnuarlu oqarasuaamut saaffiginnittarfimmut 801180-imut sianerluni ikiortissarsiortoqarsinnaavoq. Premier Leaguemi Liverpool FC sapaatiummat ajugaasimaneranut atatillugu illoqarfimmi nuannarinnittaasa ippassaq nuannanneranni annilaarnartumik pisoqarpoq. Biili ataatsimik issimasoqartoq inunnut nuannattunut sukkasuumik ingerlalluni aporseriartoq attaveqaqatigiiffinni videoliat takutippaat. We just saw all the scenes, loads of police. Tamatuma kingorna biili nuannattut akornatigut aporsereernermini ingerlaqqippoq. Taamaalilluni inuit 47 ajoqusermata 27 napparsimaviliaanneqarput 20-llu pisoqarfimmi ikiorserneqarlutik. Angut 53-inik ukiulik biilini ingerlatsisimasoq tigummigallarneqarpoq kisianni suli unioqqutitsineranik uppernarsaasoqanngitsoq politiit nalunaarput. Tuluit premierministeriat pisoqarfiusumut aamma oqaaseqarpoq. Joy turned to utter horror. Nuannaarfiusoq ersinermik aserorterinermillu taarserneqarpoq. Ajoqusersimasut tamaasa, meeqqat, ilaqutaasut, ikinngutit, Liverpoolimilu inuiaqatigiit nuannaartorinnittullu tamakkerlugit eqqarsaatinniitippakka. Liverpoolimi inuiaqatigiit ataatsimoorput, Liverpool ataatsimoorfigissavarput. Ikiuigasuartut tamaasa sullissilluarnerit qutsavigaara sullissilluarnissaannillu kissaappakka. I'd like to thank the first responders who did a fantastic job last night and continue to do so. Disko Line aamma Blue Ice Explorer suleqatigiilissapput. Qaqortumi mittarfik sanaartorneqartoq naammassippat Kujataani angallannermik allannguisussaanera pillugu suleqatigiinnissaq pilersinneqarpoq. Juunip aallaqqaataa 2025 aallarnerfigalugu Disko Line aamma Blue Ice Explorer sullissinertik ataatsimoortilissavaat. Jamen, det er jo sådan, at for både Disko Line og Blue Ice Imaakkami Disko Line aamma Blue Ice tamarmik Tuborg Explorer Groupimit pigineqarput. Nunatsinni angallannerup iluani piffissami kingullermi illoqarfinni arlalinni mittarfiliortoqarnera taamatut allannguinermik kinguneqarpoq. Da der jo sker mange forandringer også på skibstrafikken. Kalaallit Nunaanni imaatigut angallannerup iluani allannguutit amerlammata pingaartumik mittarfittaat eqqarsaatigalugit imaatigut angallataatitta suliffeqarfiup ataatip iluani katersuunnissaat ajunngitsuusoraarput. Sammenlægge dem i et selskab. Mittarfiliornerit eqqaaneqartut akornanni pingaarnertut Qaqortumi mittarfik sanaartorneqartoq Michael Sloth Højgaardip tikkuarpaa. Kujataanimi angalasut amerlanerit narsarsuakkooratik Qaqortup mittarfittaassaa atorneqarnerunissaa ilimagineqarpoq. Og dermed der forsvinder en meget stor del af den trafik, der finder sted i syd. Taamaasilluni Kujataani angallannerup annerpaartaa atorunnaassaaq Blue Ice-illu iluanaarsinnaanera annikilligaatiassalluni. Taamaammat umiatsiat tamaasa ataatsimoortinneqarnissaat piffissanngorsoraarput. Suliffeqarfiit ataatsimoortinnerisigut Disko Linep angallannertaa ingerlatissagaa Blue Ice Explorerip takornarialerineq unnuisarfiillu ukkatarissagaat pilersaarutaavoq. Det bliver jo ikke sådan de store driftsmæssige forandringer, der skal ske, men det er klart, Ingerlatsinermi allannguutit annertunavianngillat, kisianni suliffeqarfiutigut assigiinngitsut imminnut isumaqatigiissusioqattaaratik akiligassanillu nassaqattaakkunnaarnerisigut ajornannginnerulissaaq taamatullu oqinnerulerluni. For al sejladsen, og dermed også har direkte kontrol over alle bådene. Taama naggasiuteqarluta Qanoruumiit nutaarsiassat tamaanga naavagut. Silassamik ilimasaarut tullinnguuppoq. Aqagu nutaarsiasseeqqissaagut, unnussiorluarisi.